Ukioq 2017 naanngajalerpoq, ukioq pisimasoqarfiorisoq nuannersorpassuarnik aammali alianartunik. Kingumut qiviassaagut, nalunaaquttallu akunnerata ataatsip ingerlanerani pulaarteqartussaagut kingumut qiviaqatissatsinnik. Pulaartigissavagut nutaarsiassiisarnitsinni naapittuarsimasagut aammali ukioq manna saqqummilaarsimasut ilanngutassiaqarfigilaartassallugit. Ukioq 2017-imi pisut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sofia, illit ukioq manna nunatsinni pisut suut eqqaamanerpaavigit? Eqqaamanerpaavakka januaarip naajartornerani Islandimi pisoq, PNR-mut tunngassuteqartoq. Taavalu aamma soorunalimi Nuugaatsiamut tunngassuteqartoq Uummannap sulluani tassaarsuaqarnera. Illimmi? Aamma taakkoqqissaaq eqqaamavakka, kisianni aamma angalanikuunerput aamma kommunimut qineqqusaartitsilluta taakku aamma eqqaamasorujussuuakka. Suu. Pulaartussagulli ilanngutassiallu takusaqarfiginnginnerani isiginnaartartut tusarnaartartullu ukioq manna nunatsinni pisut suut eqqaamasaqarfigineraat takusaqarfigeqqaalaariartigu. Nunatsinni ukioq manna pisorpassuupput, inuit namminneq eqqaamasaat inummiit inummut assiginngeqaat. Uummannap eqqaani tassaarsuaqarnera naapitatta eqqaanngitsuunngilaat. Nuugaatsiami tassaarnersuaasissuaq. Takullugu pikkunartoq. Eqqaamaneruakka, Nuugaatsiaq eqqartorneqartupilussuuvoq imaat tassaarsuaqarnerup piliaanik. Tassa juunip 17-ianni unnukkut pisoq taanna Uummannap sulluani Nuugaatsiami pisoq alianartoq tamatsinnut tupaallatsitsisoq. Taassuma illuatungaanik aamma nuannersumik pisoqarami tamatta kalaaliusugut inuiaqatigiit ataasiussuserput tassani takutikkatsigu qanoq sukkatigisumik iliuuseqarsinnaanerput naak sinerissami taama isorartutigineq sumiikkaluarluta. Tassaarsuarneq eqqaamaneruara. Tassa ukiut 2017-imi uanga eqqaamarusunneruvoq taakku Uummannap eqqaani tassaarnera peqqutigalugu illorsuarmiut kinguaarigaminga. Uanga Frederik Grønvold ateqarama. Taava taamatut inuerutsitsineq aamma assut uannut eqqarsaaminarnittut misiginikuugakku. Uummannap eqqaani tassaarsuaqarnera kisimi eqqaamaneqaannanngilaq. Kommunalbestyrelsimi qinersineq taavalu aamma Aleqa Hammondip immaqa Siumumi attaviittunngornera. Aamma imigassaq eqqartorneqartupilussuuvoq nioqqutigineqarnissaq tungaatigut. Vittu Siumukkunni aalassatsitsinera. Vittus Qujaukitsup. Taava taanna pissanganartutut eqqaamaniarsarivara. Immaqa pissanganaqutiginikuugamiuk soorlu malunnarami amerlasoorpassuarnik soorlu tapersersorneqartutut ikkaluariarluni immaqa naggataatigut pullaartuussineq massakkullu taama pissangatitsilerluni. Maani nikorfaqatigivara Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup. Borgmestereqataalu aamma arnaq Kommune Kujallermi borgmesteri Kiista P. Isaksen Qaqortumiittoq aamma attaveqarfigissavarput. Tikilluaritsi. Qujan. Eqqoriarsinnaalerunnaarsivarsi suna piniarnerput, tassalu upernaaq kommunimut qinersineq sammilaassavarput. Kommunimummi qinersinermi arnat taaguunneqarnerpaapput. Pulaartikka saatsinnagit atagu una takoqqaalaartigu. Kommuninut qinersinermi qinigassanngortittut arnartaat 26 procentiinnaagaluarlutik qinerneqarnerpaani qulini amerlanerussuteqarput. Kommunini tallimani qinersisoqarmat arnat 27 iserput, kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut katillugit 81-iupput. Taamaalilluni kommunini politikerit pingajorarterutaat arnaapput. Borgmesterinngortuni tallimaasuni arnat pingasut borgmesterinngorput Kommuneqarfik Sermersuumi Asii Chemnitz Narup. Soorunami inuttut nuannaartorujussuuvunga aamma Uummannap pisumik qutsavigingaarpakka. Kommune Kujallermi Kiista P. Isaksen. Tassa siullermik soorunami nuannaartorujorujussuuvunga, qinersisut taama amerlatigisut tatiginnillutik taassimanerannut. Aamma kiisalu Kommune Qeqertalimmi Ane Hansen. Qujanarujussuaq tatiginninnermut taama annertutigisumik tunuliaqutseratsigu Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitai taaguuttuartusigit. Qujanaq unnummut isiginnaartusi tusarnaartusilu maangalu takkussimasut qujanaq. Asii Kenneth-Naup tikilluarit aammalu Kista B. Isaksen Qaqortuminngaanniit Skype-ikkut attaveqarfigivarput. Kista, tikilluarit aamma illit. Tassa apeqqutiginngitsuugassaanngilaq sunaana ilissi arnat iliuuserisimagissi, angutit qineqqusaarnerminni nutsanilliullugu allaanerusimasoq iluatsitsilluarnissinnullu tunngaviligisimasoq. Imaaliallaannaq akiuminaatsippara kisianni kingumut qivianngitsoorsinnaanngilanga, ningiorigaluara kattaliit annertoorujussuarmik sunniuteqarnikuuvoq meeraaninninngaanniit inuusuttunngornissama tungaanut. Arnat ilinniarluarnissaannik suliniuteqartuarnikuuvoq. Aammalu piginnaasat suulluunniit atorluarnissaannik aamma kaammattortuartarpaatigut ilaqutariinni inuiaqatigiinnilu. Isumaqarpunga annertoorujussuarmik tassani pissarsisimallunga. Ingerlateqqissimasallu atorlugu qineqqusaarninni. Tassa anaanama nangitsippaa aamma uagutsinnut taamaammat ulluinnarni eqqarsaatigivallaarnagu kisianni inersimasunngorlunga kingumut qiviarlunga isumaqarpunga taanna tunissut ningiunninngaanniit annertoorujussuusimasoq. Kista, illit qanoq eqqarsarpit, sunaana arnat piginnaanererigaat taamatut qinersinermik angusaqarluarnerminnut iluaqutigisimasaminnik? Tassa apeqqut imaaliallaannarlugu akigiminaappoq, kisianni isumaqarpunga aamma naligiissitaanerup iluani arnat angutillu naligiinnerulinnitsinni aamma taamatut arnat sassartaarnissaminnik aamma politikkimik suliaqarnissaminnik periarfissaqarnerulernerini aammalu taamatut suliaqarnitsinni immaqa annerusumik eqqarsaatigivallaarneq ajoraluarparput arnaanut angutaanerluunniit, kisianni naatsorsuutigivara uanga angusarisaassartut aallaavigalugit tatiginassisoq aammalu inuiaqatigiinni innuttaaqataanerup iluani akuunitsinni taamatut qinigaalluarnerput aallaaveqarsimassasoq. Qineqqusaarneq imaat taamani ingerlanneqartoq illit nammineerlutit qanoq misigiviuk? Tassa puiunaatsorujussuartut misigivara. Aamma misigisimavunga piffissaq taassuma iluani tunniusimasoorujussuullunga, taavalu aamma nukissaqarluarlunga. Taava misigisimavunga aamma tatigineqarlungali tapersersorneqartorujussuullunga. Taamaammat aamma inuit taamatut periarfissinneqaraangamik isumaqarpunga tunniussassat annerujussuusartut. Ukiumi imaat qaangiutilersumik ilinnut puiunaannerpaat sunaava? Puiunaat arlaqarput nuannersoq aamma soorunami nuanniinnavissuunngikkaluartuni, kisianni immaqa puiunaanerpaavoq qinersivimmi unnummi tassani paasigakku qinersivinni tamani Kommune Kujalliup iluani taagineqarluarsimallunga, piffinni tamani taagineqarsimallunga qinerneqarnerpaallunga paasigakku. Taavalu aamma Kommune Kujallermi arnani siullerpaallunga borgmesterinngortussanngorama. Kista, qujanaq peqataasinnaagavit, ukiumullu nutaamut iserluassamaarina, pilluassamaarinalu. Asii, uterfigeqqilaarpakkit, qineqqusaarneq qaangiuttut taamanikkut ingerlasoq illit qanoq misigiviuk? Marloqiusaaffigilaarpara, siullermik suna anguniarnerlutigu kommunalbestyrelsimi tamarmiusumi aalajangereernikuugatsigu, tassa minnerunngitsumik Nuup illoqarfiata ineriartornissaanut tunngassuteqartoq ungasinnerulaartoq isigalugu. Taamaammat nalorninaatsorujussuummat taanna assorujussuaq aamma inituvoq qineqqusaarnermi. Taannartaa nuannarisorujussuuara. Kisianni aamma ilaannikkut qineqqusaarnivittaa pikkunakullattarsimavoq peqqarniilaarluni. Kisianni ataatsimik isigalugu ajunngilaq. Ukiumi qaangiutilersumi ilinnut puiunaannerpaat sunaava? Inuttut atukkanni. Sunaluunniit? Aap, inuttut atukkakka kingumut qivialaassagukkit panitta 26 ukioqarluni illussanik titartaasartutut naammassinera. Najorakku soraarummeernerani assorujussuaq taanna nuannerpoq. Ingammik malittarinikuullugu ilinniarnerata nalaani taava ilungersorluni angusarissaarluni sunaana taanna nuannertigisoq. Aammalu meeqqama, meeqqatta ima qanoq pilluaammernerujussuarmik tunisisarnerat uannut, aamma uinnut, assorujussuaq taanna pingaartippara nuannaajuummertarlunga tummeqqakkulluunniit pisikattarlunga qummukarsinnaasarpunga nuannaaruttoraangama. Asii Chemnitz Narup, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri. Qujanaq takkussinnaagavit. Qujanarluinnarlugu. Ukiumullu nutaamut iserluassamaarna aammalu illit pilluassamaarna. Qujanaq. Dorthea, massakkut tusagassaqartippaatigut, sunami taava aana? Tamatsinnut eqquusoq maanna avaqqussinnaajunnaarparput, tassa aasaq juunip 17-ianni Uummannap eqqaani tassaarsuaqarpoq. Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu qimagutitinneqarput sulilu ulloq manna tikillugu nunaqarfimminnut uteratik. Pisoq sakkortugaluaqisoq kingumut utersaalaariarta. Hallo? Er det ikke bedst, hvis vi bruger basen derovre? Nuugaatsiarmioq Mikkel Jeremiassen maanna Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Mikkeli, tassa maanna ukiup affaa qaangiusimalerpoq tassaarsuaqarmat. Massakkut ullumikkut qanoq ippisi? Tassa massakkut soorunami aasarnit nukittornerunikuuvugut aamma maanna nunaqqatigiit amerlanerpaat nunaqqatigiusimasut inuussutissarsiornermut utersaarnera taanna ingerlanikuuvoq, ilai soorunami inummit inummut assigigatta. Ilai ilertornerusumik ilaallu tuaviinnerusukkut. Aalisartuugunik, sulisartuugunik ilaallu ilanngullugit. Kingumut qiviassagut tappiissoq suna eqqaamanerpaaviuk? Tassa uanga aallaqqanikuugama taamaalinnerani kisianni qulangernera ullaassakkut taanna. Assiliapalaaq uiungaannas. Tassani qanoq misigivit? Tassa ilumut, ilumoornersoq isigisara soorunami taanna. Manerlunga, sinnattornerlungalu iluunniit taakku. Minut. Minut. Annersilaartarlunga eqqumanerlunga, soorunami nalunagu aamma nalunngikkaluarlunga eqqumallunga. Tassaarsuaqaarnartut ikiuiartorlutit aallarputit taava nammineq aamma eqqugaallutit. Tassani ikiuulluni namminerlu eqqugaalluni qanoq issimava? Qamuuna piumaffiginartorujuuvoq assut. Pisussaat. Maalinnarlugu aamma qimaqatigisinnaanagu kisianni illuatungaani aamma ilaqutannguakka taakku. Paasinikuullugit soorunami aammalu arlaannaalluni suli takunagu. Kisianni aamma nukittortitaasimavoq uanga nalunngilara tassa. Tassa nukittusimavunga aamma. Tassa maannakkut nunaqarfissinnut utersinnaanngikkallarpusi. 2000-imut qanoq neriuuteqarpit? Aatsaat. Tassa maannakkut nunaqarfissinnut utersinnaanngikkallarpusi. 2018-imut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuppunga ukiortaassarsuaq taanna tamatsinnut peqqiffiussasoq kisianni aamma uagut nunaqarfipput tamatta nunaqqatigiit taavalu aamma pisortat tualuorutta tukiinnarnikuusarput taakku nunaqarfik imminermini alianaatsorsuaq salitassaasoq. Taavalu aamma salinneqarumaarpoq minnerpaamik aammalu taanna neriuppunga ulorianartutut nalilerneqartoq aamma ulorianarunnaarsimassaaq taamaalilluta aamma Nuugaatsiamut Illorsuarnullumi taamaalilluta. Taava piumasaqartitsinera qaangiussinnaaniassaaq. tassa neriuuteqarpusi. Qujanaq piffissaqarfigisinnaagatsigut 2018-imullu iserluarniarisi. Qujanaq ilissilu. Attavilulaarnera ajuusaarutigaarput, kisianni massakkut allarluinnarmut saassaagut. Sofia, suuteqarpit? Nunatsinni immikkoorluinnaq iliuuseqarsimasut ajunngitsuliorsimasullu ukioq manna nersorniarneqartut arlaqarput. Tassuugunnguaq attavigissavarput immikkuullarilluinnartumik pinngortitamut mianerinninniarluni iliuuseqarsimasoq Benjamin Adolfseni sikaritit kimmivikuinik katersisartoq avatangiisinik pinngortitamillu mianerinninnermut naalakkersuisuniit nersornaaserneqartoq. Oqaloqatigitinnaguli nersornaaserneqarneraniit takusassaqalaarpugut. Katersuisariaqarnini. Nammineq kajumissutsimik akissarsiaqarnani kimmivikunik katersiuarsimasoq maluginiarneqarluni Namminersorlutik Oqartussat avatangiisimik pinngortitamillu mianerinninneq pillugu nersornaasiuttagaanik ukioq manna nersornaaserneqarpoq. Benjamin, qujanaq pilluarillu. Qasusuillutit sila qanoq ikkaluaraangalluunniit akissarsinissaq siunertarinagu sikaritsit kimmivikuinik katersuiuartarsimavutit. Nersornaaserneqartoq tupaallappoq. Tupannaqaarami taama pineqarluni. Aamma taama ilimasinnikkaluarami. Kingumut utersaalaariarta juunip 16-ianni kimmivikunik katersisartoq Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Kommunermi taakku soqutigineq ajunnguatsiaramik. Uanga aamma suliffeqannginnermi aliikkutarisarnik. Kimmivikunillu katersisarnini ingerlatiinnassamaarpaa. Ingerlarujuinnassooq. Tassa qaragu unikkimaarnerpunga. Tassa sila ajortinnagu. Puussianik akiliisartaani ima tikkili apeqqutaasoq. Ukulu kimmivikorpassuit ikuallattariaqassapput. Ikuallaaviit aasariaannaasavai. Tassa ikuallutassaassapput immaqa. Qaqortumut attavigaarput Benjamin Adolfsen. Benja, nersornaatereernerpit kingorna suli kimmivikunik katersisarpit? Tassa piffissaqaraangat katersiulerpunga. Sooruna katersisarneq ilinnut pingaaruteqartoq? Maani pujortassaarnermik kingunerisimassavaa. Qanga pujortassaaravit? Imarluk. Katersisarnerit pissutissaqarpoq, tassa pujortartartorpassuit igitaat katersortarpatit. Pinngortitamut kimmivikunik igitsisartut qanoq oqarfigerusuppigit? Ukiortaaminngaanniit pujortartaannassappat ima pujortaatitarnissaa kissaatiginiaraluarpoq. Sooruna pujortaatitarnissaa kissaatigigaluarit? Kimmivikut ikilisinnaasagami. Qanoq isumaqarpa illit nammineq kimmivikunik katersisarnerit? Tassa aliikkutarisarpara tassa. Suminngaanniit una isumassarsiaq takkuttoq? Tassa uanga oqaannarsinnaavunga pujortassaarnermik kingorna aamma suliffeqanngeriarama aliikkutarisarakkit. Tassa 2018-innguliivippoq. Illimmi inuttut sunik anguniagaqassamaarpit? Suliffittaarusukkaluaqaanga. Taavami soorlu suliffittaarusupputit, suliffittaannginninni taava kimmivikunik suli katersisassamaarpit? Tassa katersugaluartarpunga suli. Suu. Kimmivikorpassuit qanoq amerlatigisut 2017-imi katersorpigit? Taakku arfineq-pingasut. Maani ukiaq ataaseq sinnilaarlugu. Tassa puussiarsuit arfineq-pingasut? Ja. Taava qanorippat katersorlugit, tassami amerlasoorpassuupput immaqa tipittarsimassapput. Arlaannik qanorittarpa taamatut katersilluni? Tassa nalinginnaavoq. Tipittaqaaq aamma kisianni. Malunnarpoq. Tipittaqippat tamarmik sooq taava katersuinnaritit? Tassa immaqa aamma ilaa ingasakkami. Taava ingasagigakku. Piiniaq qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagatsigit, massakkullu Sofiamut saassaagut, Sofia issiaqateqarpoq. Suu, issiaqatigivaraalu Naalakkersuisut siulittaasuat aamma Partii Siumup siulittaasua Kim Kielsen, tikilluarit. Qujanaq. Tassa Kimmi apersortinnak uani ilinngutassiaraannguamik aasaq pisimasumut tunngasumik takusaqaqqaalaassaagut. Tassa Siumut ataatsimeersuarmat siulittaasunngorniuttoqarpoq. Taamanikkut Vittus Qujaukitsominngaanniit unammillerneqarputit. Atagu takulaariartigu. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuinnarnissaminik qulakkeerinninnermini oqiliallassimarpaseqisoq uani takusinnaavarput. Naamik, uanga pissanganngilanga tassani sunaluunniit naammagalugu tassa tigivara nalunnginnakku qinersineq maaniittut inernerissagaa arlaat tassa Siumummiunut siulittaasunngortussaassasoq. Vittus Qujaukitsormi Siumumi siulittaasussarsiornermut sassarniarluni upernaaq nalunaaruteqarmalli siulittaasussarsiornissaq pissangatigineqarsimaqaaq. Allaat qinersinissap qanillilluinnarneranut kiap siulittaasunngornissaa amerlasuunniit eqqoriaruminaatsinneqarsimalluni. Qinersinerli Kim Kielsenip tapersersorneqarneranik qulaarutissaanngitsumik takussutissiisumik inerneqarpoq. Kielsenimut 48 taasimata Qujaukitsoq 19-inik taaneqartoq. Kimmi ilumuuillutit ilumoorlutit oqassaguit. Taamanikkut siulittaasunngorniunnermut tunngatillugu qanoq misigisimaviuk? Piffissaq taanna qanoq ornippiuk? Tassa taavunga avannamukanngitsinni inuit marluk uannut inuuneq pingaaruteqarnikuuqisut alakkarpakka. Iliveqarfiliarpugut. Ataatalu Junnullu ilerri alakkarpakka. Taava tassani isumaga aaqqereerpara aamma tassani. Qanalluunniit. Pisoqassagaluarpat tassa ataqqisissaallugu. Tassa taakkua aamma taanna oqariartuutiginikuugamik. Uagut qinersisartut qanitut sassarfigereeratsigit taava taakkuupput aalajangiisussat. Taakkualu marluk alakkakkatit, imaluunniit iliveqarfimmi alakkakkatit. Tassaneereeravit imaluunniit tassaniikkatit misigisimavutit, ornitat sunaanersoq qularivallaarnagu? Tassa ornitassara nalunngilara sunaanersoq. Kisianni qanoq inerneqassanersoq naluara. Kisianni nalunngilara ataqqisissaallugu tamatta oqartussaaqataanerani ataqqinnittaarama qanitut inerneqassanersorluunniit ataqqisissaavara. Aamma Siumumi tassa tuniaqutsiiorussuunga. Qanorluunniit aamma inerneqaraluarpat. Ima taassuma piffissap ingerlanerani qularsimavit? Qularnermik misigisaqaleriataarsimavit? Imaluunniit aqqutaat tamaat qulanngeqqinnaarlutit ingerlanerani? Naamik, uani oqarusuppunga tassa soorunami sassarteqarpoq allamik aamma taanna periarfissaq tassaniittoruttarpoq aamma Siumup iluani tassa taamaattoruttarpoq. Pissanganartoqartuaannarpoq tassani. Taava taakunga tungaanut pisut ingerlasissat tassa ataqqiinnartussavara qinersineq qanoq inerneqarumaassanersoq. Uanga Siumuminngaanniit qimaanavianngilanga qanorluunniit qanoq inerneqartigigaluarpoq. 2017-imi pisimasarpassuupput aamma ilinnut, taassuma qineqqusaarnerup saniatigut. Allat suut ilinnut inuttut eqqarsaatigalugu kingumut qiviarninni suut ilinnut puiunaannerpaappat? Tassa ippassaaninnguaq anaanaaruppunga. Taanna soorunami malunnartupilussuuvoq. Aamma suli ilisinngilagut. Taavali aasaq pisoq Uummannap sulluani. Taanna annertupilussuarmik qamuuna attuivoq aamma uannut. Ukiut qulit politiinikuuvunga assigiinngitsorpassuit misiginikuuakka. Kisianni uani nunaqqatigiit ima amerlatigisut atigaat takillugit ataatsikkorsuaq qanoq nalaataqarsimasoq sakkortoqarpoq. Tassa Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kinguninngua taagunnarputit. Aamma arlaleriannguatsiarputit taagunnarlutit tigiviuk, qanoq pingaaruteqarnera aamma taavanimiunut qularnanngimmat taagunnarsimanerit, illit nammineerlutit qanoq misigiviuk taajakkua naapinnerat? Tassa Qanoq issuunga taavungarnissarput annertoqutigisimavaatigut taamatut oqarsinnaavoq. Aamma kisimiinngilanga naalakkersuisut allat ilagivagut. Aamma kommuniminngaanniit sulisut taavani imminut nammineq piumassutsiminnik sulisut ila sulerrassimaqaat, ulapputerrassimaqaat, pisumik tassanerpiaq. Nersinaqaat taakku tamavimmik peqataasut. Sinerissaminngaanniit aamma tamarmik ikiuttut. Qujanaqaaq taamatut pisoqarsinnaasimammat tassami ikioqatigiilluta tassani taamatut sakkortuumik nalaataqartilluta. Kisianni aamma massakkut kinguneri takusinnaavugut. Sulisut sulerulussimapput taamanikkut. Ilami taamatut tamakkuninnga nalaataqarnissaminnik ilinniarnikuunngillat allatigullu. Tamaasa kinguneri takussaapput, qaseqqarrapput, arlaatigullu assigiinngitsunik eqqugaalerput. Tassa ukioq 2017 illit namminermut inuttut misigisimasat imaannaanngitsut aqqusaarsimavatit. Inuiaqatigiit aamma imaannaanngitsunik aqqusaagaqarsimapput. Illuatungaa qiviassagaanni suna nukittoqqutigiviuk? Suna nukinnik aallerfigisarpiuk? Ukiup ingerlanerani pisimasut suut nukinnik aallerfigivigit? Tassa pinngortitaq. Taavali aamma Uummannamiilluta taamanikkut nunaqarfiit tassa tamaasa angalaareerlugit. Palas ujarpara. Oqaluffimmut ammaateqqullunga taava kisimiippunga tassa taqqamani. Palas kingornatigut aamma takkuppoq pattarujoorluni. Tassani tassa nukinnik aallerfigalugu taama. Ataatsimik eqqaasaqarsinnaaguit nuannersumik misigisimasannik suna eqqaarusussaviuk? Ila nuannersunik ulikkaartarpoq aamma. Tamakku suusinnaava? Sunaluunniit tassa uanga immikkuullarissunik imaattornera tassa. Inuk kinaluunniit toraaraanni qungujuttoq. Nukerujussuarmik aamma tunisisarpoq. Ullut tamaasa taamaattoq toraartarpugut. Taamaammat ataasiakkaat eqqaasinnaagaluarput kisianni ullaakkilluunniit suliarteraanni arlaat toraarlugu qungujuttoq oqaloqatigilaarlugu piffissaqarfigilaaraanni aamma taassuma imminut tassa uanga piffissaqarfigilaarlunga tulaalaarlunga. Tassani nukimmik pilersitsisarpoq aamma nuannersumik misigisanik pilersitsisarpoq. Tassa 2017 naluara ukiuni allanut sanilliullugu taama annertutigisumik aamma nukinnik atuiffiusimanersoq kisianni pisimasut imaannaanngitsorpassuupput. Ukioq una 2017 qaangiukkiartortoq, 2018 qiviarutsigu qanoq eqqarsarpit, suna neriuuteqarfigiviuk 2018-imut? Tassa massakkut siunnerfiit assigiinngitsut, anguniakkat assigiinngitsut oqinnerisut tungaanut ingerlassasut. Aamma oqarusuppunga neriullunga inuusuttortagut sukataarlutik ilinniarnermut tunngatillugu angusaqarusuttut tassani ingerlassasut. Tamarmik. Taama kissaateqarfigaakka. Tassa 2018-imi aamma avaqqussinnaanngilarput qinersinissarput. Qaqugu qinersinissanersugut ullua illit kisivi nalunngilat? Oqaluttuarilaarsinnaanngiliuk qaqugu ulloq qinersissanersugut nalunaarutigissanerlugu? Tassa november 28-iatinnagu tassa qinersisassaassuugut. Taanna oqariartuutigisinnaavara. Qaqugumi? Tassa taamanikkussamik nalunarnavianngilaq. Kisianni soorunami ila uanga ukiut siuliini massakkut femmiminngaanniit peqataasarpunga. Taava takusinnaasarpara qaqugukkut tassa qinersititseqarsimagaangama qanoq pisoqartarpa allatigullu. Uanga isinni ujartortariaqarparput tamatta paaseqatigiiffiusinnaasutsinnik aamma uani suleqateqaratta tassani peqatigalugit ulluliiginnarnissarput. Kisianni aamma taanna soorunami allanngortinneqarsinnaavoq arlaannik pisoqartillugu. Kimmi, naggataata tungaatigut tassa ukiarmi Folketingip ukioq ataatsimiiffia aallartittoq ammaanersiornermut atatillugu, taqqavaniikkavit paasivarput aamma inuummerlersimallutit napparsimaviliaasimagaatit. Nalunngilarput arlallit ernumatigisimagaatit taamanikkut. Qanoq ippit massakkut? Tassa ajunngilanga. Kisianni soorunami oqarsinnaavunga novembarip 27-ani anaanaaruppunga. Taanna suli aliasuutigivara. Misiginneqatigivatsigit. Ukiumullu qaangiutilersumut qujalluta ukiumut nutaassamut iserluarnissassinnik ilaquttatillu kissaappatsigit. Pilluaqqullutillu. Qujan, pilluaqqullutilu. Qujanaq, Naalakkersuisut siulittaasuat taamatut pulaartigisinnaagatsigu, maannakkullu Dorthea arlaannik aamma oqaluttuassaqalaarunarpoq. Suu, tassa ukioq manna pisorpassuaqarpoq, pisullu ilaat takulaariartigit. Arnaq Islandimiut 20-nik ukiulik Birna Brjánsdóttir Islandimi januaarip 14-ianni periarfeerunneqarpoq. Kalaalerlu Polaananumi inuttaasoq Birnap periarfeerunneranut attuumassuteqartutut pasineqarluni tigumigallarneqarpoq. Ujaasinermi Birnap timaa toqungasoq sissami Selaostimi januaarip 22-ani nassaarineqarpoq. Misissueqqissaarnerit piffissangaatsiaq atorneqareersullu Polaananumi inuttaq Thomas Møller Olsen toqutsisimasutut ikiaroornartumillu hashimik anngiortumik eqqussisimasutut pisuutinneqarluni ukiuni 19-ini parnaarussassanngorlugu septembarip 29-ani eqqartuunneqarpoq. Qatanngutigiit nerrivimmi arsaarartartut Ivik aamma Aqqalu Nielsen Gotlandimi Island Gamesertoqarnerani angutini marlukkaarnermi kuultinnapput. Angutit inuusuttut nerrivimmi arsaararlutik unammineranni Guernseymut 3-1-imik ajugaammata. Qatanngutigiit taakku kuultinnannissartik naatsorsuutigisimanngikkaluarpaat ajugaanertillu assut nuannaarutigaat. Nuanneqaaq. Aatsaat kuultinnakkatta Island Gamesimi. Misigisaq nuanneqaaq. Nunatta imartaani periarfeerunneqartunik ujaasinerit decembarip 13-ia tikillugu 47-usut politiit kisitsisaataanni erserpoq. Nunatta imartaani periarfeerunneqartut ajunaartullu ukioq manna ikigisassaanngillat. Nassaarineqaratillu ajunaarsimasutut nalunaarutigineqartut arlaqarput. Ilaatigut angut 24-nik ukiulik Sarfannguit Sisimiullu akornanni aalisartoq nassaarineqanngilaq. Inuit marluk Qaqortup eqqaani Saarlormiut aalisartut periarfeeruttut nassaarineqanngillat. Ilulissat eqqaani inuit pingasut ajunaarput, ilaqutariit sisamat Aasiaat Ilulissallu akornanni umiatsiamik ingerlaartillutik ajunaarput. Nukappiararlu qulingiluanik ukiulik Aasianni ipilluni aamma ajunaarluni. Atammimmi innuttaasut 21-t maanna inersimasunngoreersut meeraanerminni inuusuttuaraanerminnilu geologimiit Victor McGregorsimiit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ukioq manna ikiorserneqarlutik katsorsarneqarput. Qeqqata Kommunia Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiillutik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut katsorsarneqarnissaat piviusunngortippaat. Pineqartut oqaloqatiginerini paasinarsimmat katsorsartinnissaq pisariaqartoq. Taamaalillutik inuit 21-t ukiorpassuarni ikiorserneqarsimanngitsut ukioq manna ikiorserneqarput. Taavalu maannakkut qanittukkut pisumut saassaagut. Maani nikorfaqatigivakka saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortat Ida Mathiassen, Iisaavara Petrussenilu, tikilluaritsi. Qujan. Tassa saatsiasi ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut, saammaateqatigiinnissamummi isumalioqatigiissitap isumaliutissiisut ukiut pingasut affarlu suliarereerlugu innersuussutit Naalakkersuisunut qaammat una aallartittoq tunniuppaat. Tassanngaanniit takusaqalaariarta. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap isumaliutissiissutertik Naalakkersuisunut tunniummassuk ilaasortat ilaat paninilu tivapput. Isumaliutissiissummi Naalakkersuisut sinnerlugit saarulliusumut tunniunneqartumi innersuussutigineqartut arfineq-marluupput. Pinngitsaalisaallutik nuutsitaasimasunut misiliutaallutillu atuariartortitaasimasunut utoqqatsertoqarnissaa innersuussutinut ilaavoq. Aammali ilisimasanik katersiveqalernissaa oqaatsittalu pitsanngorsarneqarnissaat ilaatigut innersuussutigineqarlutik. Isumalioqatigiissitamit innersuussutigineqartut innuttaasunik apersuisimanermit tunuliaqutaqarput. Isumalioqatigiissitarmi ukiuni pingasuni kingullerni nunatsinni angalaqattaarpoq innuttaasunillu apersuisimalluni. Inuiaqatigiillu akornanni nikanarsaasarneq ilaatigut atugaavallaartoq aamma isumaliutissiissummi ilaatinneqarpoq. Isumalioqatigiissitaq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaanniit Aleqa Hammondimiit 2014-imi pilersinneqarpoq. Ilaasortallu taamanerniilli nikerarsimagaluaqisut piffissaq eqqorlugu qaammat una aallarteqqammisoq isumaliutissiissut tunniunneqarpoq. Ida Mathiassen, ilinniartitsisutut Nuummi Atuarfik Ukaliusami atorfeqarputit, Saavara Petrussen illit ulloq unnuarlu meeqqat angerlarsimaffiannik Pitumi ingerlatsisuuvutit. Ilissinnut qanoq inuttut isumaqarsimava isumalioqatigiissitamut suleqataasimaneq? Ida? Ja. Tassa uannut isumalerujussuuvoq. Tassani aamma peqqutigalugu uanga nammineq isorliunerusuninngaanneeriarama taavalu pissutsit nunatsinni atugassaritsitaasut aamma assi naligiinnginnerujussuit taanna. Akuuffigalugu taavalu innuttaasut oqariartuutaanni tusarnaarlungalu aamma peqataatitsillungalu angussaqarlungalu isumalerujorujussuuvoq uannut. Saavara illit? Uanga tassa ilaasortalu kingullerpaatut ilanngunnikuugama taava suliffissaq sinneruttoq ukiup ataatsip missaaniilersoq. Aperineqarama eqqarsaatigeriarlugu tassa akuersisimavunga. Tassanilu piffissap ingerlanera aamma pissanganartorpassuarnik imaqarsimavoq. Ukioq taanna suliffigisarput kingulleq. Naammassiartuaarnermik imaqartoq. Sammineqartoq tassani innersuussutissallu peqataaffigalugu ingerlaarfigigatsigu pissarsiaqarnarpoq aammalu soorlu kingumut meeraasimanermut utersaarnarluni pissutsit tassani qanoq sammisagut qanga pisimasunut utersaarnartunik aamma imaqaramik. Ja, oqaluttuassarpassuaqartusi tusaasinnaavara. Ilissinnut isumaqarsimarpasittorujussuuvoq. Misigisimasarsi pikkunarnerpaaq sunaasimava tassunga suliamut atatillugu? Immaqa Saavara illit tassani siulliuvoq. Uanga Nuup qimallugu Ilulissani ataatsimeersuartitsinitsinni tassani peqataaninni saqqummiisup ilaata saqqummiussaa taavalu tassa meeqqat misileraataasimasut pillugit. Tassunga tunngassuteqartoq. Saqqummiisoqarama taava tununni issiasoq. Tassunga ilisarannittoq oqaluttuartoq. Taanna assut uannut attuivoq. Uani oqaluttuarineqarami tununni issiasup oqaluttuarigamiuk qatanngutini tamakkua aallartaasimasut ilagisimagaat meeqqat Danmarkimut. Taavalu Danmarkimeereeramik uteramik børnehjemmimut pisinneqarsimasut. Taavalu angerlariartorluni imaluunniit atuariarluni illortik sanioqquttarsimagamiuk isersinnaananilu silataaninngaanniit ilummut isigiinnartarluni. Namminnerlu isigisarlugu oqaluuteqqusaanatillu. Tamakkua tusarlugit annernartorujussuuvoq. Sunnertissimavunnarsimapput. Ja. Soorunalimi tusaallugu inuttaanninngaanniit. Ida, illimmi qanoq suna pikkunarnerpaaq misigisat sunaava? Tassa pikkunartorpassuarnik misigisaqarpunga. Uuma suliap aallaqqaataaninngaanniit iserfigeqqaarnerani pikkunartut aallartereerput tassani. Taava suliap ingerlanerani ukiuni taakkunani ingerlanerani oqarsinnaavunga pikkunaannaavippoq. Taava naapitagut assigiinngitsorpassuit innuttaasut oqariartuutaat siammasittorujorujussuit, kisiannili taakku nakkarsaasarneri taavalu kommunit kattusuunneqarnerisa kingorna sullinneqarneq nukillalaarnartumik assut misigineqartut innuttaasunik taakku assut pikkusuutigineqaqisut aamma angunneqartuartut. Taava una pikkunartorujussuarmik uanga isigivara innuttaasut qanimut naapillugit, isigalugit, tusaallugit, taavalu oqaluttuartitsigaangatta aamma soorlu misigeqatigalugit assorujorujussuaq aamma pikkunarpoq taakku. Tassa isumalioqatigiissitami suleqataasimanersi siunissamut isigalugu pissarsiaqarfigisimannguatsiarparsi, sumummita atorsinnaavisiuk taamatut isumalioqatigiissitami peqataasimanersi, ilaasortaasimasimanersi? Iisaava. Tassa eqqaamasassaarujussuusussaassaaq, soorlu. Neriullungalu aamma ukua naammassisagut siunissami atorneqarsinnaassasut. Uanga taamatut isigineruara. Neriuuteqarfigisorujussuuara. Atorluarneqarsinnaajumaartut. Iita, illimmi qanoq isumaliorpit? Tassa uanga inuttut kisimi atugassaannanngilakka, kisiannili innuttaasut, inuiaqatigiit, qaqikkaat, taakku uninngajuarsimasut qangalili. Taakkuupput aamma una suliap ingerlanerani ataatsimiisitsisarnertigut, oqallitsitsisarnertigut, imaluunniit qulequtalimmi arlaatigut tassami saqqummiisitsigaangatta oqallinnertalimmi. Sorpassuit qaqinneqartarput uninngasimasut, ilaatigut tusarnikuusanngisagut tamakku. Tamakkorpassuit innuttaasut oqaluttuartitsisarnertigut aamma paasivarput assut oqaasertaliineq qanoq pingaaruteqartiginersoq aamma taakkununnga. Ja. Tamatsinnut iluaqutaavoq. Iluaqutaasussat aamma tamatsinnut ilimagilluinnarpara. Ja. Qujanaq piffissaqarlusi tamaanga aggersinnaagassi, Iisaavara Petrussen aammalu Iita Mathiassen. Naggataatigut Iita suminngaanneerpit? Tasiilaminngaanniit. Iisaavara illimmi? Uanga Kangaamiuni inunngorpunga. Tusaaneqarsinnaavoq isummiorpaluttusi. Ukiumut nutaassamut iserluarisi, pilluassamaarisilu. Qujanaq ilissilu. Nipilersornerup silarsuaanut saassaagut, takusinnaalereerparsi kikkut issiaqatiginerikka nipilersuusiaallu aalassititsingaatsiarput, Maasi Philippilu tamassi. Oqaloqatiginnginnissinni saqqummersitarsi kingulleq takulaariartigu. Asasaat, asasikka, sumiippaqaamane, uummatinni angerlarfissara. Ullorissat, ullorissat, qaammarititartumut, misigissuseq qaa ikissiuk. Kisimiinnanik iserliorneq misigiga. Asassiata asasani peqqippisitta. Alliartuinnartorikarikkiliga. Inuunerana assitut takugiga. Qanoq ingerlariaqqissallunga nalugiga. Aqussinnaannginnakkit Sivitsortooq misigissutsikka paagikka. Tassa nipilersuussiarsi kingulleq saqqummersinneqartuni meeqqat pineqarput. Maasi, tassani Proseccimi saqqummersitsigatsi aamma aalassititsingaatsiarpusi angajoqqaanut oqariartuuteqarassi. Massakkullu aamma angajoqqaat taamatut pillugit saqqummersitseqqillusi. Sooruna pisariaqarsimasoq taamatut saqqummersitseqqinnissaq? Ukioq manna meeqqat sumiginnak sammisaangaatsiarnikuupput. Assigiinngitsunik nalunaarusiortoqarnikuuvoq kommunini. Kommunit sumiginnaanerit pillugit. Aamma taanna sammissallugu pissusissamisoorpoq. Kisianni oqallinneq unaanikuunermi kommunit sumiginnaanerat ajorineqarluni. Uanga oqallinneq unaatikkusunnerugaluarakku uagut angajoqqaat inersimasut sumiginnaasugut immitsinnut qiviarluta immaqaluunniit oqallisigineqarluta. Kisianni aamma aappaattut Uanga nammineq soorlu taalla erinnani pilersuut qanoq uannut qanoq sunniuteqartiginikuunersoq eqqarsaatigalugu taava soorlu neriuutigalugu meeraqartoq, suliatsinnut nuannarinnittoq taavalu immaqa nammineq inersimasunngoruni allannguerusulerluni. Filippi, illit uani aamma saqqummersitsinermi peqataavutit ullorissani. Sooruna peqataasutit? Nå. Aamma. Aperitikkavit peqataasinnaanersutit? Aamma, ja. Qanoq ippa taamatut peqataalluni? Assut nuannerpoq. Kingornami qanoq misigiviuk ila saqqummersinneqarpoq? Nuuk Centerimi saqqummersipparsi una ullorissat musikvideo. Kingorna qanoq misigisimavit saqqummersinneqareermat? Ajornuanneq. Nuannerpoq. Inuit qanoq tigugaat takusinnaaviuk? Aliasunnalaarpoq. Aliasunnalaarpoq. Maasi, illimmi qanoq misigiviuk una saqqummersinnera? Uani sakkortulaaqaaq sivisuumik imatut saqqummersitsinikuunnginnama. Aamma suliarinera tupaallaatigisannik sakkortunaalaarakku, ukua nunatta isiginnaartitsisarfiani ilinniartut, aalakoortuusaarluta filmiliaritinnerani, videomi ilaanngikkaluarpoq kisianni sakkortunermik. Aamma, peqataasut ilaat kingorna qiasimavoq tassami sakkortuugami. Taanna uanga aalassaqqassutigigakkit taavalu ulapingaatsiarnikuulluta. Taava saqqummersilernerani tupaallaatigisatsinnik inoqartupilussuugami. Taava tassami nuannaarluta eqqissiallalluta kisianni aamma aappaatigut aliasulluta. Aamma, tassami takutikkatsigu ilaa meerarpassuit, ulluinnarni misigisartagaat video. Taanna aamma eqqarsaatitsinniikkami. Massakkut tassa saqqummersissimalereerpassi. Qanoq kinguneqarnissaa neriuutigaajuk? Tassa taanna, oqaatigereerikkat oqallinneq akisussaanerpaanut tassa angajoqqaanut tunnganerunissaa taavalu neriuutigalugu, meeraqartoq immaqaluunniit angajoqqaaqartoq allannguerusunnermik isumataarsinnaasut. Taava Filippi, illit 15 ukioqarlutit una inuuneq naluara saqqummersippat Nuuffimi. Takulaariartigu ilanngutissiaq. Inuuneq naluara qanoq ingerlassima. Inuuneq naluarami. Soqutiginanga pisarpusi ikiaroorlusi ikiaroorujutigalusi imiaroorlusi alliartorpunga anniartigalusi angajarniartulusi saaniarfigalusi imminut qiviaratsi meerarsiaana uannut tasanninneq pisarsinagu-una ikiorsinga kisimiippunga iniminajoornissini isigissunga suisi isimasunnernerini assigilerlusi soorluluunniit isinniassivilerlusi anaana ataata suli naluisinga kisimiissunga ingerlasunga takuisinga unnuami qiasunga qullilisarpunga kisimiissunga Guutimut qinusarpunga innaruma uikkuma sumissavisi. Filippi, una saqqummersitat takoqqillugu qanoq ippa? Aatsaat takoqqikka kisianni ajunng. Takuara erinarsoqataalaartutit. Taava una saqqummersinneqarmat inuit qanoq qisuariarpat? Nuannarineqarpoq, torragineqarpoq. Qanoq oqartarpa soorlu immaqa kusanarmi naapikkaangamitsi imaluunniit takugaangamitsi ilisarsillutilluunniit? Soorlu. Ilaanni qujasoqartarpoq. Taava qujaffigineqarluni qanoq ippa taamatut ilinnut? Ajunng. Sooruna taamatut saqqummersitsisariaqarsimasutit? Tassa angajoqqaat imernikkaasarnagu. Taava massakkut una saqqummerpoq. Qanoq neriuuteqarpa soorlu ukua immaqa kisimiinngavianngilatit immaqa taamatut misigisaqarsimasuni. Taava ukua allarpassuit meeqqat ilittut peqatitit. Qanoq neriuuteqarfigaagit siunissamut? Ingerlaqqissuseq. Alloriaqqillit. Illit qanoq alloriaqqappit? Ingerlariaqqiinnarputit. Taava massakkut 2018 naangaalerpoq, 2017, 17-ni siuareeraluarpoq. Tassa 2017-ni naangaalerpoq. 2018-imi saqqummersitseqqinnissat naatsorsuutigisinnaavarput. Saqqummersitseqqinnissara. Tassa pissanganaq saqqummersitseqqissanerlutit. Immaqa illit 2017 naangaalerpoq qanoq neriuuteqarpit inuiaqatigiinni imaluunniit angajoqqaanni meerarpassuarniluunniit? Assut kianalersippara. Tassami, assut. Aalajangersimaqqissaartumik eqqarsaateqarluta taama aperivit. Soorlu ila saqqummersitsivusi taamatut oqariartuuteqarlusi. Taava qanoq neriuuteqarpit? Arlaannik kinguneqartoqarumaartoq. Tassami qularnanngitsumik ima, ullumi inissisimanerput eqqarsaatigissagaanni oqaatigineqarpoq ima meeqqat 5000 missaanniit atugarliorput. Taakku inersimasunngortussaapput. Inersimasunngorunik aamma kinguneri takusalertussaavaat qularnanngitsumik. Taava neriuppunga, soorlu qaammarsaanikkut inuit ataasiakkaat akisussaaffimmik tiguserusulernissaannik, tassami isumataartinniarneqassasoq. Qujanarujussuaq maanga takkussinnaagassi Maasi Filippilu, neriuppunga ukioq 2018 iserfigilluarumaarassi. Qujanarujussuaq. Qujanarlu. Tassa Dorthea oqaloqatigereerpai Maasilu Filippilu. Massakkullu takusaqalaassaasi tassa TV-liorluni taavalu aamma toqqaannarluni aallakaatitsineq ajornaatsuinnaaneq ajorput. Ilaannilu aqussinnaanngisamik aamma pisoqartarluni. Atagu takulaariartigit. Suka K. Frederiksen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Juullernissaanut ullut 16-iinnanngorput, una tusaalaariarlugu. Ole Christiansen, qujanaq periarfissaqaravit. Lars Emil Johansen, namminiilivinnis- Ia, atortutigut ajutuulaaratta. Aamma pallassinnaagunaraluarpoq. Qaa, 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 qaa. Okay. Mikrofon tuuminarpoq. Aap, apeqqummut qujavugut. Hej. Goddag. Nuummiippoq. Aallakaatitsivugut ingerlariarit. Ja. Aap, apeqqutigineqarpoq innuttaasut. Qaasuitsup kujasissortaani. Lars Emil Johansen, namminiilivinnissamut Naalakkersuisup oqaatigaa isumalioqatigiissitap suleriusissani nammineq kiffaanngissuseqarfigigaa. Tunngaviusumik inatsiseqalernissaq pillugu ataatsimiititsisarnissassinni illuatungiliuttut peqataasarnissaat qulakkeersinnaaviuk? Attavitsinnik ajutuulaaratta uterfigeqqinniarsarissavarput. Attavitsinnik kipisuulaaratta massakkut Lars Emil Savalimmiuniinneqarpoq. Inuit Ataqatigiit Emilia Olsen. Tassami, Atassut. Logoju arlaattortarikka. Assigiinngeruttortut. Hej. Qaqortumiit Islandip tungaanut pisarialimmik utoqqatserpunga. Tele-Postip imaatigut kabelimik aaqqissuussinera pissutaalluni Nuummiit kujammut internetimik atuiniarneq tallimanngormalli kipisaqattaarluni ajornartorsiorfiuvoq. Illoqarfiit eqqorneqartut tassaapput Nuuk, Paamiut, Narsaq, Qaqortoq, Nanortalik, taakkualu eqqaani nunaqarfiit tamarmik. Tamanna internetsimik atuisartut tamarmik aamma ilinniartoqarfiit malugilluarsimavaat. Taavalu naggasiutissarput tikipparput. Aasianni ulluni makkunani sukataartoqaleruttorpoq. Najaaq naluara maannakkut tusaasinnaanerimma. Neriuppunga tusaasinnaassamma. Qanoq taava, qanoq, Aap, tusaavakkit. Aap, qanoq ililluni taava tapersisoqarsinnaava? Nipaaruteqqikkami. Nipaaruteqqikkami, ajoqaaq. Uggornassusia. Neriuppugut teknikkikkut taama atugarliortigissanngissutit unnuup ingerlanerani iluatsitilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarujorujussuaq. Naa. Qoqernialeqaagut. Tassa ukioq 2017-imi pisimasoqarfiusumi pisimasut ilaannamininnguit taamaasilluta naammassivagut. Ukioq naggasissavarput champagnemik skålerluta isiginnaarluta tamassi ukiumut qaangiutilersumut qujanaq ukiumut nutaamut iserluarisi pilluaritsilu. Uakippalpaarput. Yay. Skål, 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 skål. Pilluaritsi. Alla.